Joto khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Tini ni bo video chung khupor kta thai thai ni khnalai na, nrao joto no video pairi nai man bo panda wo ma kabo. Khe tini ni bo video chung khupor khnama khe, taoh bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo Russia ni President Vladimir Putin bung miya bdu sal Wednesday 13 March 2024 bo sal wo pho no bodei khe sakhlai ye khnari ou, Russia haktor le taoh wo chini boro wo nuclear boma no samung wo thepha man bo panda chung le jai se are hing ye sakhlai ye khnari ou. Akhe abo chouh thaoh ya, Russia ni nuclear boma le USA ni nuclear boma slái tre advance tre kaham se are hing ye sakhlai ye khnari ou. Khe tini ni bo video bo khupor rao no khnalai na, akhe abo chouh thaoh ya ye Russia nuclear boma no tini samung wo thepha ni ongmo wo chini India haktor ni government akhe China bai khe Russia no bujai yagmo ni baoh panda se Russia haktor nuclear boma Ukraine no tini khuikhlai ya ong ye thanng ou. Bodei khupor phaimo rao no tui ye tini ni bo video chung khnalai na, akhe tre thaiha khe bo boro wo taoh wo Nepal ni brouh rao pho no Russia wo tini rangkhau poicha khatong ye Russia ni jongge bthu wo bul ye Ukraine bai tini kaulaipai ye ma tong mi khe aboro wo ni brouh rao, Nepal ni brouh rao taoh wo chini India haktor ni government no tini kabau ye tong ou, chung no pho no tini drao ri laruhgra di, chung no pho no tini nangkhruhgra di, are hing ye chini India haktor ni government ni help saing ye tongmo mani khupor phaimo rao no tini ni bo video chung sisa khnalai na. Ready to use nuclear weapons, but also went on to express technically ready. Now, Putin may be phrasing it. पड़ोसी देश इंडिया से मदद मांगना चाहते हैं। Has warned the West that Moscow is ready for a nuclear war. Khe skang wo chung tini siyanma khe, taoh bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo, boro wo bo Nepal haktor ni brouh rao pho tini gbangma thanngpai ye tong ou. Khe Nepal ni brouh rao tini brao no pho no rangkhau poicha khatungmo, khatung ri ye brao pho no tini, brao pho no phnuh khe brao pho no tini thanng ha. Boro wo brao no sai tanamo khe chini India haktor ni brouh rao no tini sai tuinang yag dei. Tini brao le Russia ni jongge bthu rao ni helper se ong nai, tini Ukraine bai, Ukraine ni jongge bthu rao bai tini buskang wo bahcha ye kaulai naima le ong ya are hing ye tini sa ye tuinang mi. Khe Russia ni jongge bthu rao ni helper ongmo chouh bai se tini rangkhau poicha khe bo, boro wo 2 lakh, 3 lakh khe nrao tini talha talha ni mai nai. Abo dei khe sa ye tuinang ya khe tini thanng phrungpai ha. Khe aboro wo thanng ye, khe aboro wo thanngpai phuh khe bo brao si ha, aro wo brao no tini slái pathor yaphaih ye se brao no Russia ni jongge bthu snam ye, Ukraine ni jongge bthu rao bai buskang wo bahcha ye kaulai ripai ye toing yag mi. Khe abo ni baoh panda wo se taoh wo boro wo Nepal ni brouh rao, brao chini India haktor ni government no tini help saing ye tong se ha. Brao bodei khe sa ou, tini India haktor ni brouh rao pho no chung bai bal chini bdul wo tini tongphaimo se, aro pho no brao no le tini tuikhouhpai ye tuinang yag ha ada no are hing ye tini sakhlai ye khnari ou. Khe bodei khe ong ye tongmo ni bsero pho no chini Nepal ni government le chung no tini drao ri ye laruhmai ya brao. Chini baoh panda wo maha samung, maha haba lai ya ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda chung chini Nepal ni government no chung asa ya, abo ni baoh panda wo India haktor ni government ni tini boro influence tong ou, akhe phaingnang power nang ongmo dei chung no pho no tini drao rigra di are hing ye Nepal ni brouh rao, brao tini chini India haktor ni government no tini brao help saing ye tong se. Brao bodei khe sa ou, chini bdul wo Nepal ching no tini thanngnaima boro khrouh kholphehchi kamo se taoh le tre khrouhba chouh se tongsi ou, tre no le tini bo Ukraine ni jongge bthu rao bai buskang wo tini naisurlai ye kaulai man baoh panda wo tini tuinangpai ye thanng ha are hing ye sa ye khnari ou. Boro wo video clips, boro wo taoh bari khe viral ong ye tong ou, abo video clips wo tongnai rao ni mung khe bo keha ni mung khe bo Ram, abo ni keha ni mung khe bo Santosh, keha ni mung khe bo boro Sanjoy are hing ye tini khupor sa ye tong ou. Skang wo chung bo Nepal ni brouh chini India haktor no tini kabaumo abo video rao no chung sisa nai ye nailaigra na. अभी हम लोग रशिया के आर्मी में है। हम लोग हमारा मुल्क नेपाल से आए थे, लेकिन अभी यहाँ आके हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, क्योंकि हमारे साथ एजेंट ने हमें झूठ बोल के इधर भेजा है। हमें रशिया आर्मी में जाके हेल्पर में काम करना चाहिए, ऐसा बोल के हमें भेजा था, लेकिन इधर आके हमें फाइट में जाना पड़ रहा है, फाइट में जा रहे हैं, वार में जा रहे हैं, इसलिए हम लोग यहाँ से निकलना चाहते हैं। हमारे साथ तीन इंडिया के भाई लोग थे, उन लोगों को इंडिया ने वापस कर दिया, लेकिन हमारा नेपाल एम्बेसी हमारा कुछ भी हेल्प नहीं कर रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है नेपाल से। इसलिए हम अपना वो पड़ोसी देश इंडिया से मदद मांगना चाहते हैं। हमें बहुत बड़ा आस है कि इंडिया भी हमारा मदद करेगा, हमें निराश नहीं करेगा, क्योंकि नेपाल और इंडिया का बहुत अच्छा संबंधन संबंध है, इसलिए हम आप लोगों से मदद मांगना चाहते हैं, क्योंकि आप लोगों का देश बहुत, एम्बेसी भी पावरफुल है, देश भी पावरफुल है। हमारा नेपाल से कुछ भी नहीं हो रहा है अभी। हम लोग सभी लोग, यहाँ के नेपाल के सभी लोग, भाई लोग नेपाल जाना चाहते हैं, क्योंकि हमारे साथ फ्रॉड हुआ है। हमें हेल्पर में बोल के अभी हमें फाइट में भेज रहे हैं। बहुत ज़्यादा हमारे, हम 30 बंदे थे, हमारे 30 बंदे में अभी हम सिर्फ पाँच बंदे बाकी है। किसी को किधर भेजा है कि कोई लोग ज़्यादा इंजरी हुआ है, लेकिन हम लोग अभी सिर्फ पाँच ही है। ठीक है, वही है। वही है, हम आप लोग से मदद मांगना चाहते हैं, अगर हो सकता है तो हमें भी निकालो यहाँ से, हम इंडिया से मदद मांगना चाहते हैं। नमस्ते। Thank you. Thank you. Khe boro wo chung tini nai ye nuh ou, brekhe ye Nepal ni brouh chini India haktor no se tini asa ye tong ou, brao ni Nepal government no tini asa ya ongkhaoh ye thanng ha. Khe chini India haktor ni brouh rao khe ma brekhe ye boro wo tini youhphi, boro wo chung tini nai ye nai khe chini India haktor ni brouh no pho no gbangma tini rangkhau poicha khatung ri ye Russia ni jongge bthu wo thanng ye tini bol ye, Ukraine ni jongge bthu rao tini kaulaipai ye ma tong mi, abo ni bsing yo kenoi le tini thoimo ni khupor ang no skang ni video pho no tini sapai ye khnari ha. Abo brao no khe tini je tongruhnaima no khebu tini chini India haktor ni government uchih pherao ye kaham khe tuibi man bo panda wo haba la ye tong ou, are hing ye chini India haktor ni government tini sakhlaipaimo ni yakgo khe Nepal ni brouh rao pho no chini India haktor ni government no tini asa ye tini help sa ye tong se ha. Khe bodei khe se taoh jora khupor phai ye tong ou, boro wo chung taoh sisa mchianma Nepal ni bsing yo pho no gbangma bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo Russia ni jongge bthu wo tini bulsoinai rao pho no tini tong ou, rangkhau poicha khatung ye tini thanng ye bulsoi ye ou, boro wo talha ni 3 lakh rao akhe tini rang ri yag nai are hing ya khe tini thanng ye bulsoi ye thanng mi. Khe abo dei khe ongnai rao ni bsing yo se boro wo tini 400 brouh thaoh ya bodei khe Nepal ni government rao tini sakhlai khnari mo ni dei yo khe se asuh thaoh ya ong ye tong ou. Khe abo ni bsing yo tini thoinai khebu boro wo tini gbangma pho no tini thoi ha, akhe tini ksa ongnai pho no tini gbangma ong ha, bodei khe ongmo ma rao ni khupor phai ye tong ou. Khe bo khe tini government data ni dei yo se bo suh ou, tini unofficial khe tini sakhlai ya khe si yag ya khe ong ye tongnaima pho se gbangma tong khna, bodei khe antaso la ye tongmai ou. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni bsing rao pho no boro tini keha bari khe tini boro wo khatongthao ya ba bo Nepal ni brouh keha ni kautma. Nepal ni keha brouh, bo bini mmung khe bo Hari Aryal hing ou. Bung pho no boro rangkhau poicha khatung ye, bung Nepal ni army wo samung tang ye tongmo se. Abo no top bera ye bung boro wo Dubai rao wo ni baoh panda wo aro ni police ongma de haba mai no are hing ye tini rangkhau poicha tre khatung ye tre gbang bang jugat man baoh panda bung abo dei khe naitui tongmo ni bsing rao wo bung no Russia ni jongge bthu rao ni helper ongman baoh panda bung no tini tuinang ye thanng mi. Akhe bung Russia ni jongge bthu rao ni helper ong ni hing no tini thanng ha. Bini bosi 23 year chouh skou bo Hari Aryal hing ye nai ni. Khe arphuh wo bung tini asuh chouh bosi yo pho no bung bini Nepal army bung samung tang ye tongmo abo no bera ye bung Russia ni jongge bthu rao ni helper ong ni hing ye thanng ha. Talha ni se 2 lakh, 3 lakh hing khe ba. Hing khe aboro wo thanng ye, aro wo thanng phuh khe bung no pho no yakgu thaoh khe, Russia ni jongge bthu snam ye aro wo Ukraine ni jongge bthu rao bai tini kaulai ri yag ha, akhe bung aboro wo no tini thoi ye thanngmo ma ni khupor rao phai ye tong ou. Khe abo bung thoimo khebu boro wo bosi sini bosi kholphehtham 2023 ni December wo se bung tini thoi ou. 5th December wo bung thoi ou. Akhe bung thoimo ma ni gona, ba bung thoimo ma ni khupor bini nouhbrouh rao maimo khebu 2nd January 2024 wo se tini khupor mai ye tong ou. Bodei khe tini ongmo ma ni khupor phai ye tong ou. Bari khe tini khatungsung ha, taoh wo nrao bo screen rao wo naimai nai bo Hari Aryal ni photo rao. Bodei khe se Nepal ni brouh rao tini rangkhau poicha no khatung ye, Russia ni jongge bthu wo tini bul se kaulai rum ye thoimo ma ni khupor rao phai ye tong ou. Bari khe tini khatungsung ha rao, akhe abo dei no chini India haktor ni brouh rao no pho no tini gbangma rao tini feel ye tini o Russia ni jongge bthu wo bul sing ye, aro wo ni Russia ni jongge bthu ni helper chouh nai se nrao le buskang wo bahcha ye, Ukraine ni jongge bthu rao bai naisur ye kaulai ni nang ya, are hing rao tini feel ye tini nang ye yakgu thaoh wo khe bo tini kaulai grum ni ri ye tong yag ou. Khe bodei khe ongmo ma ni khupor rao phai ye tong ou, bo no tui ye chini India haktor wo pho no bodei khe tini Russia wo hoih ye tongnai agent rao no tini rommo ni khupor pho no ang no skang ni video sapai ye khnarimo. Abo dei no bo thanngnai bosi sini bosi kholphehtham ma ni December tal wo Nepal wo pho no tini 18 brouh no tini rom bai ma se bodei khe Nepal ni brouh no Russia wo hoih ye tongmo ni baoh panda wo. Khe bodei khe se taoh wo jora khupor phai ye tong ou. Khe boro tre thaiha khupor khe bo, tre thaiha khupor khe, boro wo chini India haktor ni government bai hing di, boro wo chini India haktor bai hing di, China bai hing di, Russia no mthaoh yagmo ni baoh panda wo se Russia Ukraine ni sahka wo tini nuclear boma, tini tactical nuclear boma, tini asuh tini bari thoi thang ong ya, ongthaih ya ma, tini slái thi bangthaih ya khe stao yagmo ma nuclear boma are hing ye chung tini hingmai ou. Abo dei ma no Ukraine haktor wo tini khuikhlai ma tongmo, khuikhlai ya ong ye thanng mi bodei khe USA ni intelligence report rao tini sa ye tong ou. Bo khe bere phuh wo hing khe poila wo Ukraine bai Russia tini ron onglai ye Russia tini Ukraine ni bangma ha sihpai ye lai ha. Khe abo ni yakgu wo khe Ukraine rao tini yak pherao ye brao ni ha kodu tini pherao ye sih ye la ou. Abo dei khe tini Kherson rao pho no Russia ni jongli bthu rao tini ongklo ongsleh ma tongmo ni jora wo Russia bodei khe tini haba la mani baoh panda wo tini tactical nuclear boma Ukraine tini khuikhlai ye hoih mani baoh panda wo haba raimo se are hing ye tini boro wo USA ni intelligence report tini sa ye tong ou. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni bser wo boro wo USA chini India haktor no akhe China no ma kaba ha, nrao le sisara khalai phimo ba abo ni baoh panda wo nrao tini Russia ni President Vladimir Putin no bujaigra di are hing ye tini sa ye boro wo chini India haktor ni Prime Minister Narendra Modi hing di akhe ye China ni President Xi Jinping hing di brao bai khe tini bo Russia ni President Vladimir Putin no bujaimo ni deing yo se boro wo Russia tini tactical nuclear boma no use khe ya ong ye thanng bodei khe tini khupor phai ye tong ou. Khe abo dei khe tini taoh wo bodei khe ong ye tongmo ni bser wo miya Abdusal Wednesday wo pho no Russia haktor ni President Vladimir Putin bung bodei khe sa ye tong ou. Boro wo Russia ni nuclear boma taoh pho no tini tong ou jai sei, akhe nuclear boma no chung samo the phatma jai sei. Russia wo are khe bo Ukraine haktor wo, boro wo jang West salthang ni tre tre haktor, boro wo NATO ni hing di, European Union rao wo tini tongsi ni haktor rao ni jongli bthu rao Ukraine wo hoih ya ha hing khe, officially hoih ya ha hing khe, are khe bo Russia haktor wo tini hoih ya ha hing khe, bodei khe brao ni nuclear boma no tini samo the phatnaima chung jai se are hing ye Russia ni President Vladimir Putin khe tini sa ye tong ou. Arphuh bung bodei khe sa ou, taoh wo tini bo USA ni President Joseph Biden bung le tini asuh bchi thaih ya ma brouh le ongnai ya, bodei khe tini haba le lanai ya are hing ye tini bung saphi ye nari ye tong ou. Abo ni baoh panda wo tini nuclear boma rao no samo the phai ron onglai mani skang khaoh bai asuh sampha le chung souh ya kho are hing ye Russia ni President Vladimir Putin khe bung khe saphi ye tong ou. Akhe abo dei khe ong ye tongmo ni bser wo boro wo Russia ni nuclear boma le USA ni nuclear boma rao khe tini advance se are hing ye Russia ni President Vladimir Putin khe tini sa ye tong ou. Khe bodei khe se khupor phai ye tong ou, boro wo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo tini krungri ye thaohlai ya ong ye tong ou. Khe abo ni bsing yo tini boro wo Russia haktor wo buskang 15 March 2024 boro wo presidential election ongnai. Khe aboro wo pho no tini election ong pho no bo Russia wo le uchih bo taoh ni President Vladimir Putin bung se uchih tre ha phaiphi nai bodei khe anta so la ye tong ou. Khe bodei khe se khe tini bo video bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo ni khupor rao sisa no joto bai tini salaimo wo nrao bchi souh ya ongmo ma rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sungmai ou, ang abo ni reply ri nai. Akhe taoh ni jora wo bo video no like ri ya khong khe keha like ri di. Tola wo je mungha comment khe di, nrao ni keha comment, nrao ni keha like rao khe sa pho no tre bodei khe hamano ni khupor no nrao bai tini salaimo wo ang pho no khabahcha ou. Akhe tini bo video le asuh no, malai phi na tre keha video wo, tre khupor kta rao chung khnalai phi na.